luego de que todos vieran el verdadero alcance del poder de un ángel como Castiel, y cómo las almas del purgatorio lo potenciaron hasta un nivel abominable, el impacto fue absoluto. Aquello había sido demasiado incluso para quienes ya estaban acostumbrados a horrores. Máquina, en particular, sentía que todo se volvía cada vez más emocionante. No era miedo lo que predominaba en ella, sino curiosidad. Los ángeles ya habían captado por completo su interés, pero los arcángeles, por lo poco que habían oído, eran algo totalmente distinto. Seres muy por encima de los ángeles comunes. Solo imaginar su existencia le resultaba fascinante. Y como si una luz se encendiera en medio de la sala, Gabriel apareció nuevamente en el cine. Eso solo significaba una cosa: continuarían viendo. Bueno, señoras y señores, dijo con una sonrisa, parece que seguimos. Y como prometí, ahora hablaremos de los arcángeles. Acomódense, pónganse cómodos, porque esto será largo. Ante esas palabras, todos guardaron silencio y dirigieron la mirada al frente. Lo que estaba por venir, sin duda, no sería menor a lo que ya habían visto. Adentro de la pantalla. Os arcanjos são ferozes. São absolutos. Eles são a arma mais terrível do universo. Baby, I'm playing on you tonight. Hunt you down, eat you alive. Just like animals, animals like animals, moles. And maybe you think that you can hide. I can smell yourself for miles. Just like animals, animals like animals, moles. Baby, I'm so what you trying to do to me? It's like we can't stop, we're enemies. But we get along when I'm inside. En el video, Castiel comenzó a explicar con más detalle la naturaleza de los arcángeles, describiéndolos como entidades absolutas, las armas más temibles del cielo, creadas con un propósito claro y definitivo. Yoru frunció el ceño de inmediato, con una mueca de fastidio evidente. ¿Las armas más temibles del cielo? Repitió con desdén. ¿Qué título tan absurdo? ¿A qué se supone que se refiere con eso? Gabriel respondió sin alterarse, con un tono tranquilo pero firme, como si estuviera acostumbrado a ese tipo de reacciones. Piénsenlo de esta manera, dijo. Ustedes cuatro son los jinetes del apocalipsis, los demonios más temibles del infierno. Aún así, fueron capaces de causar graves daños a Pochita, una entidad que está lejos de ser débil. Hizo una breve pausa, dejando que sus palabras se asentaran antes de continuar. Los arcángeles, en cambio, son solo 4, pero su jerarquía, su poder y su trascendencia están en la cúspide absoluta del cielo. No son soldados comunes ni simples ángeles con más fuerza. Son conceptos vivientes, pilares fundamentales de la creación. Asa tragó saliva, visiblemente incómoda. Entonces, ¿no son comparables a los ángeles normales? En absoluto, respondió Gabriel. La diferencia es abismal. Luego continuó, enumerándolos con claridad. Sus nombres son Rafael, Gabriel, Lucifer y Miguel. Los 4 juntos conforman el arma más poderosa jamás creada por Dios. No fueron hechos para debatir, ni para dudar, sino para ejecutar su voluntad. Aunque, Gabriel sonrió levemente, eso lo entenderán mejor más adelante. Máquina abrió los ojos con un brillo particular, claramente interesada. Los 4 arcángeles, murmuró. ¿Entonces llegaremos a verlos a todos? Gabriel asintió despacio. Será como un pequeño recorrido, explicó. Una introducción, por así decirlo. Más adelante, con el tiempo, verán a los 2 más importantes en acción, y entonces comprenderán por qué incluso el cielo y el infierno giran en torno a ellos. El ambiente se volvió más pesado. Nadie dijo nada durante unos segundos, mientras todos procesaban lo que eso implicaba. Yoru apretó los dientes, claramente molesta, mientras Máquina observaba la pantalla con una calma peligrosa, como si ya estuviera evaluando algo mucho más grande de lo que acababan de escuchar. Miguel, o filho mais velho, leal ao pai ausente. Esse é o fim. Aquí el video continuó, mostrando ahora al primero de los 4, el arcángel Miguel. Se encontraba nada más y nada menos que dentro de Dean Winchester. Incluso a través de la pantalla, su presencia se sentía distinta, pesada, opresiva, como si el aire mismo se volviera más denso a su alrededor. Se describía como el hijo más viejo, una frase que dejaba bastante claro que Miguel había sido el primero de los 4 en ser creado. La sala quedó en silencio por unos segundos, hasta que Kishibe decidió romper la tensión. Entonces Dean Winchester es el recipiente del arcángel Miguel, murmuró, con los brazos cruzados.
Con razón era tan especial cuando nos habló antes. Ahora todo encaja. Asa frunció el ceño, recordando algo que habían escuchado previamente. Leal al padre ausente, repitió. Antes nos dijiste que Dios estaba desaparecido. O sea, aunque su padre los haya abandonado, él sigue obedeciendo todo lo que decía. Vaya nivel de lealtad, Denji rascó su cabeza, confundido. Supongo que ni siquiera le dolió que lo abandonaran, ¿no? ¡Qué bajón! No seas idiota, Denji, lo cortó Aki de inmediato. Ya vimos que ellos no sienten como nosotros. Tal vez le afectó, o tal vez no, pero siguió adelante cumpliendo la voluntad de Dios. Eso es lo único que importa para él. Makima, que observaba con atención cada detalle del video, habló con calma. Entonces, en ausencia de Dios, ¿Miguel gobierna el cielo? Gabriela asintió. Así es. Durante la ausencia de Dios, Miguel fue el encargado de absolutamente todo. Y cuando digo todo, es todo lo que ocurre en el cielo. Hizo una breve pausa antes de continuar. Fue él quien se encargó de mantener viva la figura de Dios en la tierra. Todo lo que la humanidad cree saber sobre la divinidad, todas esas ideas, mandamientos y representaciones, en gran parte fueron sostenidas por Miguel, para que los humanos siguieran amando y venerando a su padre. Recé abrió los ojos con sorpresa. Vaya, el hermano mayor cargando con todo el trabajo. ¿En serio hizo todo eso? Y no solo eso, añadió Gabriel. Miguel también es quien asigna las misiones a los ángeles. Y si alguno falla, desobedece o lo traiciona, él mismo se encarga de castigarlo. Puede acabar con su vida o despojarlo de su gracia y de sus poderes angelicales. Makima entrecerró los ojos, claramente intrigada. Entonces es capaz de anular o arrancar los poderes de otros ángeles a voluntad, murmuró. Interesante. Pero me pregunto si su poder es comparable a lo que vimos antes con Castiel, o si está en otro nivel completamente distinto. El video continuó. Dean, ahora claramente bajo la influencia de Miguel, desplegaba sus alas, pero no eran alas físicas. Eran sombras enormes, oscuras, que se extendían detrás de él de una forma inquietante. ¿Eh? Denji ladeó la cabeza. ¿Son sombras? No entiendo nada. Makima respondió sin apartar la vista de la pantalla. Debe tener que ver con el hecho de que necesitan recipientes humanos para manifestarse en la Tierra. No pueden mostrar su forma completa aquí. Gabriela asintió. Exactamente. Pero para que lo entiendan mejor, sonrió levemente, les mostraré un momento en el que Miguel se manifestó en su forma verdadera frente a simples humanos. Su tono se volvió más serio. Y las consecuencias que eso tuvo. Todos fijaron la mirada en la pantalla, atentos, mientras la siguiente escena comenzaba. ¿Terremoto? No. Mi jefe. ¡Adelante! ¡Termina ya con esto! ¡Estoy listo! Espera. ¿Qué? Sí, lo que sea, claro. Tú regrésame eso, yo no te fallaré. Gracias. Gracias. Cuando la escena continuó, todos fueron testigos de lo que realmente había ocurrido. Un bar común, lleno de gente, comenzó a sacudirse violentamente. Al principio parecía un simple temblor, pero en cuestión de segundos la situación se volvió mucho peor. Los vasos vibraban, las luces parpadeaban y el aire se sentía cargado, pesado. De pronto, las personas comenzaron a gritar. Algunos se tapaban los oídos con desesperación, otros caían de rodillas, como si algo invisible los estuviera aplastando. No había explosiones ni ataques visibles, solo la presencia de algo que no pertenecía a ese mundo. Cuando la escena se estabilizó, el resultado fue brutal. Los humanos que habían estado allí yacían en el suelo, con los ojos completamente quemados, sangre brotando de sus oídos, incapaces siquiera de entender qué les había sucedido. Todo eso, solo por haber presenciado, aunque fuera por un instante, la forma real de un arcángel. El silencio se apoderó de la sala. Denji fue el primero en hablar, con los ojos bien abiertos. ¿Qué mierda acaba de pasar? Murmuró. Tienen los ojos quemados.
Quan Xi apretó los labios, sería. Se expusieron a algo que los humanos no pueden comprender. Su mente y sus sentidos no están hechos para eso. Miró la pantalla con frialdad. Es devastador, y aterrador. Todo causado solo por su presencia. Asa tragó saliva. Ni que lo digas, dijo en voz baja. Entonces por eso usan recipientes. Si pelearan en sus formas reales en la Tierra, el daño sería incalculable. La idea quedó flotando en el aire. Un enfrentamiento entre arcángeles, sin restricciones, significaría la destrucción total del mundo humano. El video estaba a punto de continuar. Todos guardaron silencio y fijaron la mirada en la pantalla, sabiendo que lo que vendría a continuación no sería nada menor. Você é Deus. Quase. Mas. Nem tanto. Lo siguiente que mostró el video fue a un chico de cabello rubio sentado en un restaurante, acompañado por una mujer. Todo parecía normal, hasta que algunos notaron un detalle inquietante. Sus ojos eran de un celeste intenso, exactamente iguales a los que Dean había mostrado anteriormente. Asa frunció el ceño de inmediato. ¿Ese es otro recipiente del arcángel Miguel? Pensé que solo era Dean. Kishibe observó con atención. Eso parece. Aunque me pregunto cómo es posible. Tenía entendido que Dean era el único, y el recipiente perfecto. Gabriel respondió sin rodeos. Dean es el recipiente perfecto y el arma ideal de Miguel. Pero el arcángel puede tomar el cuerpo de cualquiera que comparta su sangre. Todo se basa en un linaje que se remonta hasta Abel y Caín. Ya lo hizo antes, cuando usó el cuerpo del padre de Dean, John Winchester. Makima entrecerró los ojos, interesada. Entonces puede usar distintos recipientes, pero el más poderoso para él siempre será Dean. Lo que ocurrió después tomó a todos por sorpresa. Miguel, con apenas una mirada, desintegró a la mujer que estaba frente a él. Su cuerpo se convirtió en polvo en un instante, sin esfuerzo, sin palabras. Aquella demostración casual de poder dejó a algunos aterrados y a otros completamente en shock. Denji abrió la boca, horrorizado. ¡Qué mierda! ¿Por qué hizo eso? Aki apretó los dientes. Desgraciado, no era necesario matarla. ¿Por qué hacerlo? Gabriel levantó la mano, calmándolos. Relájense. Esa mujer no era humana. Ella es la primera demonio, creada por Lucifer. Les presento a Lilith, una de las demonios más poderosas del infierno. Quan Xi exhaló lentamente. Y Miguel la destruyó como si fuera una mosca, murmuró. Los arcángeles realmente son temibles. Tal poder con un simple gesto, es aterrador. Makima, sin apartar la vista de la pantalla, preguntó. Explícanos algo. ¿Por qué en un momento está en Dean y en otro en ese chico? Y más importante, ¿quién es exactamente ese chico? Gabriel suspiró antes de responder. Esto los va a sorprender. El Miguel que vieron en Dean no es el original. Es Miguel de otro mundo, de otra realidad. El Miguel original jamás tomó el cuerpo de Dean. Su verdadero recipiente fue Adam, el medio hermano de los Winchester. Son dos Miguels completamente distintos. Asa abrió los ojos de par en par. ¿Qué? ¿De otra realidad? ¿Qué carajos? Aki negó con la cabeza. Esto se vuelve cada vez más raro. Makima mantuvo la calma, pensativa. Entonces veremos a ambos, supongo. No parece algo irrelevante. Exacto, respondió Gabriel. Pero eso será más adelante. Por ahora, sigan mirando. El video continuó. En la escena, el hombre que acompañaba a Miguel le preguntó si él era Dios. El arcángel del universo alternativo respondió con tranquilidad que no, pero que estaba cerca. Recé ladeó la cabeza. Realmente está lejos de Dios, y aún así es absurdamente poderoso. Ni quiero imaginar lo que viene después. Asa asintió. Supongo que sí. Al final, Dios es todopoderoso, ¿no? Aki respondió con seriedad. Desde la perspectiva humana. Pero hoy ya vimos que ese mito fue esparcido por Miguel. Kishibe encendió un cigarrillo. Supongo que solo queda seguir mirando, y sacar nuestras propias conclusiones. La imagen en la pantalla volvió a cambiar. El video continuó. O mais novo. Se rebela. E aí, eu abri o crânio dela com as minhas mãos. Era tão quentinho e molhadinho, eu gostei, tá vendo? El video cambió una vez más.
Ahora mostraba a Lucifer, el ángel caído, Satanás, el segundo arcángel creado, según lo que dejaba entrever la grabación. En la escena, hablaba con total frialdad sobre cómo había masacrado a una chica, sin un solo rastro de culpa. Peor aún, admitía que lo había disfrutado. Aki apretó los dientes al escuchar eso. Aki. Lucifer, maldito desgraciado. ¿Cómo puedes hablar de algo así tan tranquilo? Es repugnante. De pronto, Lucifer gritó con furia. La escena se volvió caótica, cargada de una presión sofocante. Muchos sintieron un escalofrío recorrerles el cuerpo, todos, excepto el chico que estaba frente a él, que permanecía inmóvil, como si nada de eso lo afectara. Yoru observó con atención, entrecerrando los ojos. Luego vino algo aún más extraño. El chico frente a Lucifer tenía el cielo literalmente rasgado detrás de él, y en ese instante, Lucifer pareció extraer algo de su interior. Yoru frunció el ceño, intrigada. Yoru. Ese chico, no es humano, ¿verdad? Makima ladeó la cabeza, analizando la escena con detenimiento. Makima. Los ojos de Lucifer se volvieron amarillos. Está diferente. Su presencia cambió por completo. Es extraño, por decirlo menos. Morty también había notado lo mismo. Morty. Sí, ese chico no es normal. Es especial, eso es seguro. Pero, ¿qué es exactamente? Un ángel. La pantalla siguió avanzando, dejando esa pregunta flotando en el aire. E dizem que eu sou orgulhoso. Você acha que eu tô no planeta? O que lhe dá o direito? Ninguém me dá o direito. Eu tomo. El video continuó. Una vez más, Lucifer aparecía en pantalla, aunque esta vez estaba frente a un sujeto distinto. Su presencia era extraña, densa, la energía que emanaba no se parecía a la de un humano. Yoru lo observó con atención, frunciendo ligeramente el ceño. Yoru. ¿Y ese quién demonios es? Definitivamente no es humano. Morty asintió despacio, sin apartar la vista de la pantalla. Morty. Eso es evidente. No tiene nada de humano. Entonces, ¿vas a explicarnos quién es? La voz volvió a escucharse. Ese es Baldur. Forma parte de la mitología nórdica. Asa abrió los ojos, sorprendida. Asa. Espera, ¿me estás diciendo que es un dios? O sea que existen más dioses aparte del bíblico. Aki cruzó los brazos, pensativo. Aki. Supongo que ya no queda duda, después de todo lo que vimos. La pregunta real es si son tan capaces como el que conocemos. Hubo una breve pausa antes de que la explicación continuara. Básicamente, son dioses paganos. Deidades de otros panteones. Aunque suene impresionante, la verdad es que, no lo son tanto. Y el video lo confirmó al instante. Lucifer avanzó sin decir una palabra y, con un solo movimiento, atravesó a Baldur con el brazo, como si su cuerpo no fuera más que papel. El supuesto dios cayó sin siquiera poder reaccionar. Quan Xi observó la escena con expresión fría. Quan Xi. Ya veo. No parecen tan fuertes como se supone. Dudo que siquiera superen a un ángel. Kishibe soltó una leve exhalación, casi burlona. Kishibe. Coincido. Y eso lo deja claro, ni siquiera las llamas de esa diosa pudieron hacerles algo. No fueron más que cosquillas. El video siguió avanzando, preparando lo que vendría después. Eu sou seu filho. Ah, você já teve a sua chance, mas... Agora! Quanto aqui, eu posso fazer mais. Una vez más, el video siguió avanzando, tal como lo venía haciendo. La escena volvió a centrarse en el mismo chico, aquel del que Lucifer había robado poder anteriormente. Asa entrecerró los ojos, claramente confundida. Asa. ¿Escuché mal, o dijo lo que creo que dijo? ¿O ya me estoy inventando cosas? Denji ladeó la cabeza, incómodo. Denji. No, no sos la única. Creo que somos dos, ¿acaso dijo hijo? Aki frunció el ceño de inmediato. Aki. Eso no puede ser verdad, ¿no? ¿Hijo de Lucifer? Eso ya es una locura total. Kishibe observó al chico en la pantalla con atención, evaluándolo. Kishibe. Para ser el hijo de Lucifer, se ve demasiado humano. Entiendo que Lucifer se vea así por el recipiente, pero el chico... Makima sonrió apenas, intrigada. Makima. Entonces, ¿qué es realmente ese chico? ¿Y cómo funciona exactamente eso de que sea hijo de Lucifer? La voz volvió a responder. Les presento a alguien muy importante.
Él es un Nepilim, y no uno cualquiera, sino uno de los más grandes y poderosos. Denji parpadeó varias veces. Denji. ¿Un qué? Yoru cruzó los brazos, pensativa. Yoru. Nepilim. Un término extraño y bastante ambiguo. ¿Qué significa exactamente? Se los explico para que no sea confuso, continuó la voz. Un Nepilim es una criatura híbrida, nacida de la unión entre un ángel y un humano. Denji abrió los ojos, sorprendido. Denji. Wow, espera. ¿Los ángeles pueden aparearse con humanos? Eso es increíble. Kishibe asintió con calma. Kishibe. Supongo que, como vimos antes, no pueden hacerlo en su forma real. Tiene que ser mediante un recipiente humano. Makima apoyó un dedo en su mentón. Makima. Interesante. Entonces dime algo. ¿El potencial de un Nepilim supera al de sus dos padres? Exactamente, respondió la voz. Ese es uno de los motivos por los que son considerados aberraciones y están totalmente prohibidos en el cielo. Al nacer de un ángel usando un recipiente y un humano, los Nepilim poseen una mezcla de alma humana y gracia angelical. Quan Xi observó la pantalla en silencio antes de hablar. Quan Xi. Con razón su apariencia es humana. Pero su poder claramente viene del lado de Lucifer. Aún así, sigue siendo perturbador. Asa respiró hondo. Asa. Entonces, ¿cómo se llama ese chico? El hijo de Lucifer. Su nombre es Yapkline. Makima sonrió, esta vez con mayor interés. Makima. Entonces, si lo que dices es cierto. Si el poder de un Nepilim supera naturalmente al de sus padres. Eso significa que ese niño eventualmente superará a Lucifer. Hizo una breve pausa. Makima. Eso es, realmente fascinante. Aki apretó los dientes. Aki. Entonces lo que Lucifer le robó antes, Kishibe completó la idea. Kishibe. Fue su poder. Por eso sus ojos cambiaron, se volvió más fuerte, más completo que antes. Asa bajó la mirada, visiblemente incómoda. Asa. Hacerle algo así a tu propio hijo. Es asqueroso. De verdad. La voz suspiró levemente. Sé que el caso de Jack y los Nepilim les resulta interesante. Pero eso lo dejaremos para otra ocasión. Por ahora, sigamos adelante. El video avanzó una vez más, dejando atrás ese tema, y pasando finalmente al siguiente arcángel. Maninho chegou. Gabriel, gente. Baby, I'm playing on you tonight. Meu nome é Gabriel. Hello! Brincalhão! La pantalla quedó en negro unos segundos, hasta que finalmente apareció el tercer arcángel en el video. A diferencia de los anteriores, su presencia no era opresiva ni solemne. Sonreía. Su voz era relajada, casi burlona, y su actitud desprendía un carisma extraño para alguien del cielo. Denji entrecerró los ojos, miró la pantalla y luego giró la cabeza de golpe. Oye, espera, tú y él son iguales. O sea, señala directamente al hombre que los había traído allí, entonces tú eres el arcángel Gabriel. El hombre soltó una risa ligera. Ja, eso es un halago enorme, chico motosierra. Pero no. Solo tomé su apariencia. No soy él. Makima observó con atención, analizando cada gesto del arcángel en pantalla. Es distinto a los otros, dijo con calma. Para ser un arcángel, su personalidad es demasiado abierta, incluso descuidada. Asa, todavía procesando todo, levantó la mano ligeramente. ¿Nos explicarías qué es exactamente lo que puede hacer? ¿Y cuál es su rol entre los otros tres? Gabriel, respondió la voz, también conocido como el bromista, es el último de los 4 arcángeles y el menor entre ellos. Lo que vieron no eran simples programas de televisión. Gabriel puede alterar la realidad a voluntad, crear escenarios completos desde la nada. No son ilusiones, son realidades funcionales. Para que se hagan una idea, convirtió a Sam en una radio. Y no fue a propósito. Algunos soltaron una breve risa nerviosa. En cuanto a su rol en el apocalipsis, continuó, eso se los explica él mismo a Sam y Dean. Gabriel cumplía su función como cualquier ángel, protegiendo el cielo. Pero cuando Miguel y Lucifer comenzaron a enfrentarse, no lo soportó. Así que huyó. Abandonó el cielo y se escondió en la tierra bajo la identidad del dios pagano Loki. Varios en la sala asintieron lentamente. La diferencia con Miguel y Lucifer era evidente. Quan Xi cruzó los brazos. Aún así, suena cobarde. Dejó a su familia porque no quiso verlos pelear. Asa negó con la cabeza. No creo que tuviera otra opción. Vimos cómo Rafael se puso del lado de Miguel. Para Gabriel solo quedaban 2 caminos, el cielo o el infierno.
Y ninguno era realmente una elección. Máquina sonrió apenas, pensativa. El bromista, murmuró. Se burla de sus hermanos, pero su poder es peligroso. Encerrar personas en realidades artificiales y obligarlas a jugar bajo sus reglas, no es algo menor. Exacto, respondió la voz. Y antes de terminar con Gabriel, hay algo más que deben ver. Algo que, creo, les va a interesar bastante. La pantalla volvió a cambiar. Adentro de la pantalla. Gabriel, si haces esto por Miguel, te juro que... se pudra. Si estuviera aquí, patearía su trasero también. Qué desleal eres. No, sí soy leal. A ellos. ¿A quiénes? ¿A esos supuestos dioses? A las personas, Lucifer. Humanos. ¿Estás dispuesto a morir por un grupo de cucarachas? ¿Por qué? Porque papá tenía razón. Son mejores que nosotros. Son una basura. Fallidos, abortos. Es verdad, son defectuosos. Pero muchos de ellos tratan de ser mejores, de perdonar. Y deberías ver sus table dance. He estado inactivo mucho tiempo, pero estoy en el juego ahora. Y no estoy de tu lado, ni en el de Miguel. Estoy con ellos. Hermano, no me obligues a hacerlo. Nadie nos obliga a nada. Sé que crees que haces lo correcto, Gabriel. Pero yo sé en dónde está tu corazón. Aquí. Trucos de aficionados. No olvides que aprendiste todos tus trucos de mí, hermanito. Afuera de la pantalla. El ambiente en la sala se volvió pesado apenas comenzó el diálogo. No por gritos ni explosiones, sino por lo que se estaba diciendo. Denji frunció el ceño, incómodo. Esto ya no suena a broma. Asa se quedó rígida cuando Gabriel habló de los humanos. Está defendiéndonos, murmuró. ¿De verdad lo cree? Máquina observaba sin pestañear, con una sonrisa apenas perceptible. Interesante, eligió a los humanos por convicción, no por rebeldía. Cuando Lucifer los llamó cucarachas, Yoru chasqueó la lengua. Típico de un ser que se cree por encima de todo. La sala quedó en silencio cuando Gabriel dijo, ellos son mejores que nosotros. Aki apretó los dientes. Eso, viniendo de un arcángel, no es poca cosa. Quan Xi exhaló despacio. No está huyendo esta vez. Está tomando postura. El tono cambió cuando se reveló que Gabriel frente a Lucifer era solo una ilusión. Denji abrió los ojos. Sabía que iba a hacer algo así. Pero la tensión volvió de golpe cuando Lucifer se dio cuenta. Asa dio un pequeño paso atrás sin notarlo. No, ya lo descubrió. Máquina ladeó la cabeza, interesada. Lucifer no parece sorprendido. Más bien, decepcionado. Cuando Lucifer dijo sé dónde está tu corazón, Kishibe soltó una risa seca. Eso suena a sentencia de muerte. Y entonces pasó. La espada arcángel. El golpe limpio. El cuerpo de Gabriel cayendo. Nadie habló de inmediato. Denji fue el primero en romper el silencio. Mierda. Asa bajó la mirada, apretando los puños. Murió, por protegerlos. Por protegernos. Aki cerró los ojos un segundo. No era un cobarde. Solo, eligió algo distinto. Quan Xi miró la pantalla apagada. Y pagó el precio más alto. Máquina, en cambio, sonrió con suavidad, pero había algo distinto en sus ojos. Qué irónico. El más libre de los arcángeles fue el único que eligió a la humanidad sin esperar nada a cambio. Yoru habló por lo bajo, casi con respeto. Un dios que muere por humanos, eso sí que no se ve todos los días. El silencio volvió a caer sobre la sala. Adentro de la pantalla. Rafael, como pode dizer isso? Porque é o que eu quero. O que a gente ganha. Afuera de la pantalla. El silencio reinó por unos segundos tras el cierre del vídeo. Nadie se movía, todos procesando lo que habían visto. Denji se recostó un poco, frotándose la cara. Bueno, eso fue intenso. Al menos Gabriel me hizo reír un poco. Yoru cruzó los brazos, con una ceja levantada.
Rafael, qué arrogante. No entiendo cómo alguien así puede creerse tan importante. Máquina asintió, con su típica calma. Sí, pero recordemos que cada uno tenía un papel. Incluso los menos impresionantes cumplen su función, aunque algunos lo hagan mal. Kishibe suspiró, mirando la pantalla apagada. Al final, Castiel terminó haciendo lo que tenía que hacer. Que Rafael haya caído, era inevitable. Asa bajó la mirada, pensativa. No puedo evitar sentir un poco de lástima por todos ellos. Aunque fueran poderosos, al final también eran controlados, o al menos condicionados por algo más grande. Quan Xi se recostó en su silla, encogiéndose de hombros. Lo único que me queda claro es que no quiero estar en ninguno de esos bandos. Es demasiado pesado. Power se encogió de hombros con una sonrisa ligera. Gabriel fue divertido, eso sí. Aunque los demás, vaya, no me imagino tener que lidiar con ellos. Himeno, en cambio, frunció el ceño y murmuró. Todo esto, es solo la punta del iceberg. Si esto es lo que pasó con los arcángeles, ni quiero imaginar lo que viene. Gabriel habló, ya algo cansado. Hasta aquí los arcángeles. Descansen. Lo que sigue, será mucho más grande, y no cualquiera estará preparado. La sala asintió, algunos en silencio, otros todavía procesando la magnitud de lo que habían visto. Fin del capítulo 3.